Tov jienv mbuo baaux nzung ceng mbuo Tin-Hungh oc, longc nzengc mbuo nyei hnyouv. Mbuo baaux nzung yiem nzung baeqc mv bung 53 oc. Mv lauh caux Yesu cuotv seix, zipv maaih longc mbuo, haaix dauh maaih lengc jeiv nzung, tov mbuo mbenc jienv taux norm hnoi mbuo yietc zungv ceng Ziouv Tin-Hungh oc. mbuo mangc nyei haaix dauh gorngv the days are coming oc, hnoi nyieqc taux fatv nor, hnoi nyieqc taux jienv aqv. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Jeremiah oc, Ye^le^mi Sou 33 zaang 14 yiemc lorz 16 yiemc oc. Jeremiah chapter 33, verse 14 to 16 oc. Ninh mbuox mbuo gorngv, Ziouv gorngv, Hnoi nyieqc oix taux, yie oix zoux ziangx yie caux I^saa^laa^en nyei zeiv-fun caux Yu^ndaa nyei zeiv-fun laengz nyei ngaengc waac. Taux wuov deix hnoi nyieqc caux wuov deix ziangh hoc, yie oix weic Ndaawitv bun baengh fim nyei cun cuotv. Ninh oix yiem deic-bung zoux baengh fim zoux duqv horngh. Yiem wuov deix hnoi nyieqc, Yu^ndaa zungv duqv njoux, I^saa^laa^en yaac duqv taaih baengh nyei yiem. Naaiv norm zinh oix duqv mbuox heuc, Ziouv se yie mbuo nyei baengh fim oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo ih hnoi oc, mbuo duqv yiem naaiv ceng Tin-Hungh, mbuo laengz zingh haic ninh. Mbuo nyei hoc-dauh gorngv the day of coming oc, ziangh hoc taux oc, hnoi nyieqc taux fatv nor, hnoi nyieqc taux aqv. Oc, ih zanc naaiv mbuo mangc taux, taux yietc hnyangx oc. Haaix jangx mv gaengh lauh nor mbuo duqv feix hnyangx oc. Gaengh lauh mbuo duqv yiem naaiv zoux mbuo nyei Christmas oc, jiex mbuo nyei Yesu nyei, mbuo Ziouv nyei seix zipv nyei naaiv norm church norm jiu-baang. Haaix jangx mv gaengh lauh nor mv baac taux yietc hnyangx oc, taux nzunc aqv. Mbuo buatc mbuo nyei lungh oc, mbuo nyei mbiungc taux aqv. Mbuo zuov lauh gorx, mv deix douz zieqc lauh gorx oc, mbuo zungv haih youx gorx, youx gorx mv deix douz sioux, mbuo oix longc yuoqc gaengh taux, juangv coux taux oc. Mbuo buatc mbuo nyei ndau, mbuo ndiangx naaic buatc njang jienv mingh, njang jienv mingh oc, ndiangx norm ndortv jienv mingh, ndortv jienv mingh aqv. Mbuo nyei ndau mbuo ndiangx norm buangv deix nor oc. Gorngv mbuo muangx zung nyei mienh, fai mbuo mangc TV mienh nor, mbuo yaac buatc ih zanc nyei radio oc, ih zanc TV naaiv janx nzengc bungx Christmas nyei nzung camv jiex oc. Mbuo bungx hlaax, mbuo bungx norm channel oc, bungx norm qorngv yaac buatc wuov Yesu nzung camv jienv mingh oc, Christmas nzung camv jienv mingh. Mbuo nyei diuh luv mingh muonz zanc la'nyaav mbuo mv jangx zuqc oc, da'baav mbuo mv jangx zuqc. Mbuo zungv buatc ninh mbuo nyei biauv, buatc norm baav biauv, yaac zungv oc, zorng duqv nzueic gorx, an nzoih Christmas light nzengc oc, mbuo zungv buatc naaiv oc. Mbuo yaac buatc mbuo nyei, okay, mbuo yaac buatc mbuo nyei, mbuo zungv zuov duqv taux, mbuo nyanc ziangx jaa-saangx mingh, nyanc ziangx Thanksgiving dinner mingh, mbuo zungv mangc duqv zorqv mbuo nyei, baeng cuotv mbuo nyei Christmas tree daaih, daaih zorng oc, daaih an jienv diex zorng nzueic yiem mbuo nyei biauv oc. Zanc ziangh hoc taux oc, taux fatv mingh mbuo mbenc mingh oc, weic zuqc nyungc, weic zuqc ih hnoi naaiv leiz-baaix hnoi, today is the first Sunday of Advent oc, and we have begun a journey of a great hope. Okay, mbuo mangc taux hope oc, the hope of the coming of Jesus oc, the freedom from sin and death. Okay, that's our hope oc. Ih hnoi naaiv mbuo nyei ba'gaan gorngv Advent oc. Advent naaiv ih hnoi da'yietv mbuo nyei da'norm leiz-baaix Sunday naaiv Advent naaiv. Dongh naaiv norm hnoi naaiv mbuo mbenc ziangx mbuo gorngv Advent naaiv mbuo mbenc ziangx mbuo zuov jienv oc, mbenc jienv zuov jienv nauc duqv taux dongh norm hnoi naaiv, dongh Ziouv Yesu cuotv seix njiec naaiv baamh gen benx daaih gu'nguaaz naaiv oc. Bun mbuo nyei maengc naaiv gorngv Christmas Day naaiv oc. Dongh naaiv norm hnoi naaiv ih zanc mbuo take norm journey, mbuo mbenc jienv norm Sunday mbenc jienv zuov taux Christmas norm hnoi naaiv, mbuo nyei hnyouv bun mbuo mingh hnyouv maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv taux norm hnoi, norm hnoi taux fatv naaiv, dongh mbuo Ziouv Yesu njiec baamh gen norm hnoi naaiv, mbuo gorngv Christmas Day nor, Christmas Day naaiv. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc norm hnoi taux, mbuo duqv buatc, mbuo duqv hiuv gorngv mbuo nyei maengc tiuv nzengc aqv. Mbuo nyei zuiz haih ndutv nzengc aqv. Mbuo mv haih zuqc mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc nzauh gorngv maiv dorngx yiem. Mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc nyiemv zuqc nzauh oc, gorngv mbuo zuqc daic, mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic aqv. Hnangv loz-hnoi ziangh hoc, loz-hnoi ziangh hoc, fih hnangv nyei, dongh mv deix goux ba'gi yungh nyei janx naaiv, mv deix goux ba'gi yungh nyei mienh naaiv oc, ninh mbuo buatc norm hleix cuotv daaih, ninh mbuo zimh jienv lorz jienv mingh oc, lorz Ziouv Yesu naaiv. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv zuqc dorh saeng-kuv mingh, mv zuqc maaiz saeng-kuv daaih mingh ziec mingh maaiz ninh mbuo nyei suiv-yuov nor. Ninh mbuo njien-youh nyei hnoi taux aqv, taux fatv aqv, ninh mbuo yaac mbenc jienv oc, taux norm hnoi naaiv. Zoux hnangv nor oc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu dongh mv dauh gu'nguaaz bueix jienv norm maa-louh naaiv, yiem norm laanh gu'nyuoz naaiv. Ninh bun gengh maaih lamh hnamv haic nyei oc, the great hope, maaih lamh hnamv haic bun ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maaih lamh kaux haic oc, bun ninh mbuo duqv maaih Ziouv, bun ninh mbuo duqv hiuv gorngv ninh mbuo nyei Tin-Hungh naaic hnamv ninh mbuo. Tin-Hungh zungv guangc jienv tin-dorngh oc, njiec naaiv baamh gen naaiv oc. So as we look forward to December 25th oc, with that same hope in our heart, Knowing the price that has been paid for our soul and celebrating the birth of our Lord Jesus Christ. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Hnangv deix loz-hnoi mbuo Giu-Yungh fai hnangv loz-hnoi I^saa^laa^en Janx zeiz naaic, ninh mbuo nangc duqv taux norm hnoi, dongh Yesu seix hnoi naaiv. Duqv ih zanc mbuo gorngv วันที่ 25 oc, December วันที่ 25 naaiv, 12 hlaax 25 naaiv oc, mbuo zungv duqv taux norm hnoi, weic zuqc mbuo nyei hnyouv fih hnangv nyei, mbuo mbenc daaih. Mbuo maaih norm hnyouv, maaih norm lamh hnamv nyei hnyouv yiem mbuo hnyouv. Mbuo maaih norm hopv oc, maaih norm lamh kaux yiem mbuo hnyouv fih hnangv nyei. Hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh maaih baengh orn. Mbuo lamh kaux, mbuo maaih Ziouv, mbuo maaih Ziouv yiem mbuo maengc oc. Mbuo maaih dauh Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo. Mbuo zuov duqv taux norm hnoi, dongh Ziouv Yesu oc, Ziouv Yesu ninh caaiv njiec naaiv baamh gen, ninh caaiv njiec baamh gen norm ndau naaiv, mbuo yaac fih hnangv nyei oc. It is our Savior, right, and our Lord who await us in Bethlehem. As our journey to Bethlehem getting closer and closer, we get closer and closer to December 25th. Se naaiv mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Ziouv Yesu oc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh bueix jienv ninh yiem jienv Mbetc^le^hem zuov jienv mbuo oc, zuov jienv mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo oc, mbuo mingh zuov ninh. Mbuo Ziouv Yesu cuotv seix daaih zuov jienv mbuo, zuov jienv mbuo mingh lorz. Hnangv nor dongh mbuo yangh jauv mbuo mbenc jienv hnyouv zuov mv taux naaiv Christmas naaiv oc, Christmas naaiv, hnangv mbuo yangh jauv mingh Mbetc^le^hem naaiv oc, mbuo mbenc jienv mv gunv mbuo nyei Mbetc^le^hem, mbuo nyei Mbetc^le^hem mbuo jiu-baang. Mbuo nyei Mbetc^le^hem se yiem mbuo nyei December 25th naaiv oc, 12 hlaax 25 naaiv. Mbuo nyei jauv mbuo mbenc jienv mingh, mbuo lorz jienv Ziouv Yesu mingh. December 25th, fatv jienv fatv jienv daaih bun mbuo. Mbuo yaac nitv fatv nitv fatv jienv Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv yaac hei hei jienv Ziouv Tin-Hungh. Jiex naaiv yiem norm Saturday, yiem norm Sunday mingh oc, yiem norm leiz-baaix mingh, mbuo nyei jiu-baang, mbuo yaac haaix zanc mbenc nyei hnyouv ceng nyei Ziouv Tin-Hungh, baaux jienv mbuo nyei Christmas song, zuov jienv mbuo zungv zuov duqv taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, cuotv seix yiem naaiv baamh gen hnoi, bun mbuo maaih lamh hnamv maaih lamh kaux hnoi, bun mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux hnoi naaiv oc. Let us remember what it was like before Jesus came. We were slaves to sin and death. Mbuo jangx jienv oc, mbuo jangx jienv, mbuo nyei maengc naaiv norm ziangh hoc jangx jienv. Dongh Ziouv Yesu ninh gaengh caaiv ndau oc, ninh gaengh nungx zingh nyei naaiv baamh gen ziangh hoc, benx fu'jueiv ziangh hoc naaiv oc. Dongh ninh gaengh duqv sueih yiem naaiv maaz-laanh, maaz-laanh gu'nyuoz naaiv, bueix jienv norm maa sou gu'nyuoz naaiv, mbuo zuqc maaih zuiz gunv jienv mbuo nyei maengc oc. Mbuo zuqc maaih zuiz gunv jienv mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo zuqc maaih zuiz gunv jienv mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo yaac nyei lingh wuonh yaac zuqc daic, mbuo yaac zuqc daic, mbuo maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv. Mbuo yaac maiv lamh hnamv nyei mbuo nyei maengc. Mbuo jangx gaax mbuo nyei oc, mbuo nyei ziangh hoc jiex daaih nyei. Gorngv Ziouv Yesu mv daaih, mbuo maaih mbuo nyei mienh muoz oc, nzuonx seix. Mbuo maaih mbuo nyei mienh muoz oc, daic oc. Mbuo maiv lamh hnamv maiv lamh kaux. Mv baac Ziouv Yesu daaih, bun mbuo maaih lamh kaux maaih lamh hnamv oc. Bun mbuo maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sangh maaih lamh hnamv daaih. Mv gunv mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei mienh oc, maaih baengc camv oc. Bueix jienv ndie-sai gu'nyuoz, ninh mangc jienv oc, ninh gorngv maaih ziangh hoc taux, mv baac mbuo nyei hnyouv haih lamh hnamv daaih. Mbuo nyei hnoi hnoi jiex hnoi mbuo mv zuqc nzauh kouv jiex jaax yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo maaih dauh Dorn, maaih dauh Ziouv Yesu, maaih norm hnoi December 25th naaiv, bun mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih bueix duqv njormh. Mbuo still kuonx mbuo nyei hnyouv nyei. Mbuo still m'nqorngv famv la'nyauv nyei. Mbuo nyei hnyouv still mun nyei, mv baac mbuo maaih lamh kaux nyei, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih Ziouv Yesu oc. Mbuo buatc taux naaiv Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou oc, ninh mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei, ninh yiem ninh nyei Dorn daaih oc. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn oc, wuov dauh, haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc aqv. Mv norm ziangh maengc se yietc liuz nyei maengc. Mbuo gorngv taux naaiv, mbuo gorngv taux naaiv. Dongh zanc mbuo mangc taux naaiv, Yo^han ninh mbuox taux mbuo, mbuo yietc hiuv taux, dongh mbuo haaix dauh dongh sienx Ziouv Yesu nyei mienh, dongh mbuo haaix dauh duqv zipv Ziouv Yesu, duqv zipv mv norm hnoi December 25th nor, 12 hlaax 25 naaiv, mbuo duqv zipv norm hnoi, duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn, duqv zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo nyei muoz-doic duqv zipv Tin-Hungh, mbuo duqv zipv Tin-Hungh, mbuo yietc zungv maaih lamh kaux, mbuo yietc zungv maaih lamh kaux. So hnangv nor oc, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, the Father, the will of the Father, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo se dorng diex dauh, gorngv, whoever take his Son oc, get it all, okay? The Son, the one who has the Son has it all. Dongh haaix dauh duqv zipv Tin-Hungh, zipv Ziouv Yesu, haaix dauh duqv maaih Ziouv Yesu yiem jienv ninh mbuo nyei maengc, zuqc duqv zipv nzengc, duqv zipv nzengc ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei maengc, duqv zipv nzengc nor, dongh Ziouv Tin-Hungh ninh zeix daaih nyei, ninh mbenc daaih nyei, nyungc-nyungc naaiv mbuo benx mbuo nyei nzengc. Da'faanh mbuo duqv zipv Ziouv Yesu daaih zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo duqv zipv Ziouv Yesu daaih zoux mbuo Tin-Hungh. So Advent promise of new life in Christ, because the coming of Lord Jesus Christ, okay, give us a living picture of who God is, okay. Advent nor, zuov jienv mbuo hnyouv Advent naaiv, mbuo zuov jienv mbuo mbenc nyei, mbuo jorm hnyouv zuov jienv taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi naaiv, bun mbuo haih maaih siang-maengc, siang-siang-maengc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih maaih siang-siang-maengc yiem Ziouv Yesu. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo yaac buatc mbuo hiuv duqv mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei hnyouv hiuv duqv gorngv mbuo nyei tin-dorngh Diex, okay, ninh za'gengh hnamv haic mbuo, mv baac mbuo mv hiuv duqv ninh hnangv haaix nor. Hnangv loz-hnoi ziangh hoc oc, Tin-Hungh caux jienv I^saa^laa^en Mienh yiem jienv, kungx buatc mouc, kungx buatc mbuonx nor, gan jienv mbuonx mingh, haiz qiex haiz waac gorngv, mv baac mv duqv buatc Ziouv Yesu, mv duqv buatc Tin-Hungh nor. Mv baac Ziouv Yesu ninh hnamv gorx mbuo. Ninh njiec naaiv baamh gen bun mbuo duqv buatc ninh se hnangv haaix nor. Ninh hnamv yaac hnangv nor bun mbuo. Ninh hnamv daaih bun mbuo nor, bun mbuo duqv hiuv deix, duqv buatc deix mbuo Ziouv Yesu nyei hnyouv, bun duqv buatc deix ninh hnamv bun taux mbuo. God came to earth to wrap in a human body. That is the God of heaven came to live among us, that we might know what He is truly like. Mbuo nyei tin-dorngh Diex, mbuo nyei Tin-Hungh, yiem tin-dorngh naaic, yiem longx haic, cing-nzengc mbuo nyei dorngx, mv zuqc kouv nyei dorngx oc. Mv baac ninh laengz njiec naaiv baamh gen daaih, bun benx yietc dauh dorc, benx dauh fu'jueiv, benx yietc dauh baamh mienh, bun naaiv baamh sin beu jienv ninh oc, beu jienv ninh, bun mbuo caux mbuo ziangh, caux mbuo yiem naaiv baamh gen, caux mbuo yangh naaiv baamh gen, bun ninh duqv hiuv ninh weic zuqc hnangv naaiv ninh se hiuv nzengc, hiuv nzengc mbuo buangh nyei nyungc. Buangh nyei nyungc dongh baeng mbuo nyei hnyouv, zoux mbuo nyei hnyouv hanc mv horpc baamh gen nyei jauv naaiv, ninh yaac bieqc hnyouv nzengc. Dongh mbuo nyei ih zanc mbuo buangh nyei jauv fai oc, kouv nyei jauv fai, ga'naanh nyei jauv fai oc, buangh zuqc mun nyei jauv yiem mbuo nyei maengc fai, mbuo hnamv tong, zoux bun mbuo hnamv tong jauv fai, Tin-Hungh ninh bieqc hnyouv nzengc, weic zuqc ninh duqv caux mbuo yiem, caux mbuo yiem, yaac duqv caux mbuo daic, yaac daic bun mbuo yiem naaiv baamh gen nor. Zoux mbuo za'gengh hiuv duqv ninh za'gengh hnamv mbuo, mbuo ninh za'gengh hiuv duqv mbuo zuqc buangh nyei jauv oc. He came to teach us. He came to die for us, that we might be forgiven. He rose from the dead to help us know that we too will be raised. He ascended to the Father and is interceding for us right now. Ninh daaih njaaux mbuo, ninh cuotv seix daaih njaaux mbuo, ninh cuotv seix daaih njoux mbuo, ninh cuotv seix daaih guangc zuiz bun mbuo. Ninh mv zeiz cuotv seix daaih div mbuo nyei zuiz. Ninh mv zeiz cuotv seix daaih gorngv mbuo, hemx mbuo, nuqv jienv mbuo gorngv daaih hemx mbuo, meih naaic mv benx, meih naaic nyeiv, meih zoux mv horpc naaiv oc. Ninh mv zeiz njiec daaih gorngv naaiv. Ninh njiec daaih gorngv meih dorngc, meih yangh jauv dorngc, meih zuqc daaih lorz yie, meih zuqc daaih nyungc zuiz, meih zuqc daaih lorz yie. Yie haih guangc meih, yie guangc meih hnangv. Ninh mv zeiz daaih dingv zuiz bun mbuo. Ninh daaih tengx hingh jiex daic nyei qaqv, bun mbuo duqv hiuv gorngv mbuo yaac haih maaih qaqv hingh jiex daic nyei qaqv. Se gorngv mbuo zuqc zipv ninh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo zuqc zipv ninh daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo yaac fih hnangv nyei haih hingh jiex daic nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Ih zanc nor ziangh hoc aac, mbuo Ziouv Yesu, ninh duqv zueiz jienv ninh mbiaauc maengx buo, maaih mbiaauc maengx bung, dongh ninh nyei die bung aqv, jiu tong weic mbuo oc, caux mbuo nyei die oc, caux mbuo Tin-Hungh jiu tong weic mbuo, weic mbuo nyei zuiz oc. He promised that he will return so that eternal hope would burn in our heart. He opened the door of heaven. Ninh laengz jienv ninh goiv ninh daaih nzunc. Ninh daaih nyei da'nyeic nzunc naaiv oc, bun mbuo nyei hnyouv maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, bun mbuo duqv hiuv duqv norm hnoi naaiv haih daaih taux yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih, mbuo nyei hnyouv jorm jienv maaih lamh hnamv. Weic zuqc mv norm ninh gorngv ninh daaih naaiv, ninh koi siangx tin-dorngh gaengh bun mbuo, bun mbuo dauh dauh dongh sienx ninh nyei mienh, dauh dauh benx ninh nyei mienh naaiv, mbuo nyei hnyouv maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, mbuo se mv zuqc daic, mbuo se hingh jiex daic nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc oc. Because Jesus came, we know what God is like. We experience forgiveness for our sin and the transformation of our heart and mind. We have received the promise of heaven and eternal life. Weic zuqc Ziouv Yesu daaih, ninh daaih liuz, Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu, mbuo hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo zaangc Diex Ziouv Yesu, ninh za'gengh caux mbuo yiem, ninh za'gengh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv, ninh za'gengh hiuv duqv mbuo qiemx nyei hnyouv, mbuo nyei maengc. Mbuo yaac duqv zipv yaac duqv hiuv duqv gorngv ninh guangc mbuo nyei zuiz. Ninh yaac duqv tiuv mbuo nyei hnyouv, duqv tiuv mbuo nyei maengc, duqv tiuv mbuo nyei nzauh weic ninh youh. Mbuo duqv zipv ninh laengz nyei ngaengc waac. Mbuo duqv zipv ninh liuz nyei, yietc liuz nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, yietc liuz nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh hnamv mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh ninh bun norm hnoi mbuo, bun mbuo maaih lamh hnamv maaih lamh kaux. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv ninh guangc mbuo nyei zuiz. Maaih camv nzunc haic yiem mbuo ganh nyei maengc, maaih camv nzunc haic mbuo buangh zuqc nyei jauv, mbuo zungv hnamv mv tong. Mbuo zungv hnangv haaix hiuv gorngv mbuo nyei maengc buangh deix jauv naaiv, ndongc naaiv nyei nzauh, ndongc naaiv nyei kouv oc, mbuo hnangv haaix jiex duqv ninh. Mbuo zungv hiuv duqv hnangv haaix oc, mv baac mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo fungx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx mbuo mbenc. Mbuo zungv hnamv mv tong, mbuo hnangv haaix hnamv duqv jiex mv kang jauv mi'aqv, mv baac mbuo laangz jiex mi'aqv. Tin-Hungh ken jienv mbuo jiex mi'aqv oc. Tin-Hungh ken jienv mbuo jiex mi'aqv. We have a package oc. It is still wrapped with our name on it. We would never have received the gift if it were not for Christmas oc. Mbuo dauh dauh, yietc zungv mbuo dauh dauh maaih za'nyeic nyei. Mbuo za'nyeic zuqc still beu jienv nyei oc. Still beu jienv nyei. Maaih mbuo mbuox fiev an jienv norm za'nyeic, an jienv norm ของขวัญ naaiv, an norm present naaiv oc. Gorngv mbuo mv maaih norm nyei za'nyeic haaix nyei norm hnoi naaiv nor, mbuo mv haih maaih norm za'nyeic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih duqv maaih norm gift yiem mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo mv maaih Christmas, mbuo dauh dauh mbuo maaih Christmas. Mbuo dauh dauh mbuo maaih norm Ziouv Yesu cuotv seix nyei hnoi. Mbuo dauh dauh duqv norm present. Mbuo dauh dauh maaih mbuo mbuox fiev jienv nyei. Da'faanh mbuo laengz zipv norm Christmas, mbuo laengz zipv norm ของขวัญ, mbuo laengz zipv norm present oc. Mbuo laengz koi norm present, dongh fiev jienv mbuo mbuox naaiv, dongh mbuo laengz koi mbuo zipv Ziouv Yesu, koi mbuo nyei hnyouv zipv Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc duqv oc, mbuo nyei hnyouv, mbuo haih ziangh nyei ziangh hoc, mbuo yiem nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh, mv gunv nyei zanc yiem naaiv baamh gen fai, mbuo yiem ziangh naaiv baamh gen ziangh hoc fai, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo haih maaih baengh orn. Mbuo haih maaih baengh orn, mbuo haih njien-youh yiem mbuo lingh wuonh oc. Hnangv nor mbuo, naaiv norm hnoi, ih hnoi naaiv mbuo nyei first Sunday oc, first Sunday of Advent oc. Mbuo daaih norm leiz-baaix, daaih norm leiz-baaix oc, mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh nyei leiz-baaix, the first Sunday naaiv, mbuo mbenc jienv mbuo hnyouv jiex jienv mingh naaiv, zuov mv duqv taux norm nyei sienx norm hnoi, weic zuqc mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh, mv gunv yiem haaix deic-bung, yiem haaix dorngx baac, taux norm hnoi nyei sienx naaiv Christmas naaiv oc, mbuo longc norm jiu-baang, mv gunv haaix zoqc, haaix camv, yiem haaix bung haaix go, leih mungv haaix go, yiem laangz haaix go, mv baac mbuo maaih njien-youh hnyouv, mbuo baaux nzung ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo ceng ninh, mbuo a'hneiv ninh, mbuo baaix ninh, weic zuqc mbuo duqv ninh daaih caux mbuo yiem. Mbuo duqv norm ของขวัญ za'nyeic naaiv longx haic bun mbuo. Mbuo duqv koi mbuo dauh dauh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo duqv zipv norm ของขวัญ, mbuo duqv koi mbuo zipv Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh haih maaih baengh orn, maaih njien-youh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh oc.